Siemano, tutaj Polski Chicken. To jest filmik, który może pomóc niejednemu człowiekowi. Tematem dzisiejszym jest życie. To nie jest kraj jak Minecraft na przykład, że patrzcie tutaj teraz. Dobra, teraz jak tu lecimy, co nie? Tam można bić. Tutaj jest fosa, tu nie. Dobra, ja chwilę się przygotuję i zagramy dalej. Tam. Nie kuki! Nie no, tak nie będzie. Krócej, ja idę na tego, ja idę kupić sobie ubę. Dobra, teraz sobie kupię ubana. I czekamy, wysyłam ESA i czekamy aż przyjdzie mój kod. Stop! Jeśli masz kupić sobie UB na serwerze, lepiej przekaż te 3 zł 69 groszy na naszą puszkę, w której uzbieramy naszą kwotę. No właśnie, to nie jest Minecraft życie, co nie? Nie jest tak jak tutaj, że po prostu gram se i po prostu sobie możesz kupić UB, co nie? Nie możesz już, niestety, to jest tylko jedno. Dlatego musimy walczyć o swoje życie. Jeżeli mamy jakiś problem, musimy iść do kogoś, żeby nam poradził. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Co się w tym robi? To jest taki projekt, który pomaga ludziom, którzy na przykład są po prostu chorzy psychicznie, czyli na przykład jakieś problemy mają, albo na przykład fizycznie, że na przykład nie mogą chodzić, nie mają części ciała. No i to jest projekt, który pomaga takim właśnie osobom, w takim gronie, zbiera co roku pieniążki na to. I teraz jest 22 finał, który odbędzie się 12 stycznia tego roku, czyli 2014, i powstała coś takiego jak YouTuberzy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, którzy stworzyli wirtualną puszkę. Wirtualna puszka to jest, można te pieniążki zbierać. Naszym celem jest uzbierać 50 000 złotych na oddanie ich właśnie dla WOŚP, którzy wiedzą, co z nimi zrobić, wiedzą, na co wydać i dla kogo, bo trzeba jednak jakieś maszyny kupić, co nie? A to nie jest za darmo, taka Polska. Zapraszam na stronę www.pomaga.pl oraz na playlistę, która znajdzie się w opisie tutaj i Dober. Więc pamiętajcie, życie to nie Minecraft. Princess Peach, won't you listen to my speech? OMG, Asian network, OMG, Asian network, OMG, Asian network, OMG, Asian network.